Nyoe barô tateubiet, mi meutuwah. Coba bayangkan hikmah daripada ilmu. Nyan tateubiet, bahkan meunyoe hana lewat dari tempat kuburan umum, taseutôt, mi. Taseutôt. Itu kan ada saudara kita di pemakaman umum. Na syedara teuh, na keluarga teuh. Biarkanlah mereka merasakan akan geucabut adeueb lé Allah. Agar mereka bisa hidup dengan tenang di alam barzakh. Taseutôt pemakaman umum, talewat keunaran. Watée talewat nyan neukheun lé Allah, "Hai malaikat, hentikan azab." "Gét, ya Allah." Karena sifat kerja malaikat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Apabila diperintahkan Allah, dikerjakan, tidak diperintahkan, ka hana kerja. Nyan malaikat. Maka geuhentikan adeueb bak watée nyan. Penghuni-penghuni alam barzakh bak watée nyan bertanya-tanya, "Ada apa ini? Ha, peue teuma lé? Peue jih tanyoe hana geuteupeuet lé? Ikat tanyoe keuneulheueh keunan roh, karab duroh igoe-igoe." Nyan tapi keudroe na alam barzakh. Watée Allah geuhentikan azab, itu bukan satu hari, Ummi. Kon siat, kon siuroe geuhentikan. Malaikat bertanya kepada Allah, "Ya Allah, berapa lama kami harus menghentikan penyiksaan atau memberi azab kepada mereka?" Allah menjawab, "Hentikan azab selama 40 hari, 40 malam." 40 uroe, 40 malam geuyue theun adeueb lé Allah. Coba bayangkan meunyoe tiep-tiep minggu talewat. Tiep minggu nyoe talewat. Kheun lé malaikat, tiep-tiep uroe lewat jih keunaran hana buet lé nyoe. Nyoe hanjeuet tateupeue-teupeue lé banjara nyoe. Hai kon tapeugah mai tanyoe pih hanjeuet melangkahi daripada keutentuan Allah. Meunyoe ka geupeugah lé Allah lagée, ka lagée peue tamdor mai tanyoe. Kèe-kèe keunan, kèe donya keuh lé ku jih, kupreh-preh, kupreh-preh, keuneuk gila itu. Hai lewat-lewat awak nyoe cit meunan, Ummi. Ha, peulom na syedara-syedara tanyoe nyang peureuté agen-agen sabu, awak peubloe-peubloe chip lam gampông, rupanya ka haba kiri ka maté uroe nyoe kan. Ha, talewat-lewat lah tabantu awak nyan. Ha, na syedara-syedara teukadang nyan. Lewat-lewat keunaran, pulaén teuk hai na piôh adeueb bacut. 40 uroe, 40 malam sigoe talewat. Coba bayangkan kalau seminggu sigoe mantong talewat. Ya kan? Secara logika, hana lé adeueb. Nyang ban keistimewaan dalam jak meununtut ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Itu digambarkan lam kitab. Watée geupeugah lagée nyan, dak meujeuet tiep-tiep uroe kita punya niat untuk, apa kheun, mencari akan majelis-majelis ilmu. Hikmah luar biasa geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan apabila dalam perjalanan tiba-tiba geutanyoe abéh umu, nyan meurumpok pahala syahid, itu luar biasa. Syahid akhirat meurumpok. Luar biasa. Maka meunyoe meutuwah, bék pernah bosan geutanyoe dalam menuntut ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Cintailah alim ulama. Yang ketiga, geutanyoe hana galak lé keu alim ulama, nyoe musibah paleng rayeuk ialah yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Maka apabila geutanyoe keuneuk maté teuh, nyoe akan geucabut iman lé Allah, geutanyoe akan maté kafé, naudzubillah. Nyan watée tahina ulama. Mai peugah lewat nyoe meunoe, peugah lewat nyoe. Man, meunyoe nyoe ulama, nam deh watée taseuek-seuek bak geutanyoe, meuceurikét di abah teuh. Ikei ka hék goe kuseuek-seuek, hana goe ceurikét-ceurikét abah. Yahudi troe ikheun keu Nabi Muhammad, hana teuceurikét, berarti hana jadeh jih keu Nabi Muhammad. Jih na masa tanyan, tacaci ubé ék tacaci jih ureuëng chik lôn. Neukalon ancaman neupeugah lé Rasulullah, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Tacaci ulama, hana galak keu ulama, taplueng dari ulama, watée keuneuk maté, geucabut iman, maté kafé, naudzubillah. Boh keupeue maté, keupeue udeb, keupeue udeb, keupeue maté, meunyoe iman tan tawoe bak Allah. Karena ketentuan geutanyoe mengharap syurganya Allah, itu beuna iman. Modal geutanyoe iman, aneuk gunci syurga dua aneuk, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Berpisah daripada salah satu kedua nyoe, nyoe masalah. Hana meuteumé kalon lé syurga, teungku meutuwah. Khalidina fiha atau hum fiha khalidun, lam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Keturunan-keturunan ureuëng Aceh nyoe ureuëng jroh-jroh. Beuhana seumbahyang jeuet, beuhana ibadat sekalipun keudeh. Ateueh nama icaci ulama, jangan terima. Ateueh nama yak seurang dayah, bék teurimong. Ateueh nama ipeugét onar di Aceh, mari sama-sama kita bangkit untuk kita perangi mereka. Bék ipike hana lé nilai-nilai perjuangan yang tertanam dalam tubuh bangsa Aceh. Na, ureuëng tanyoe mantong geutem berjuang. Cuman panglima hana meusoe lé. Hana soe yub komando lé, yo. Ha? Bai uteuen-uteuen ka bai peugét jalan tol ureuëng. Hana pat musom lé. Ban tamusom, sampéng bak peulincet nyoe, beudé nyoe. Watèe tema, tetapi masih ada dalam tubuh bangsa Aceh, yaitu darah-darah pejuang. Geutanyoe memang kon untuk nyang muprang lom ukeue nyoe, bèk lé tamuprang cit dak jeuet, habéh maté bangsa teuh lom ukeue nyoe. Nyoe manök jeuet lé beuleu-leu, generasi geutanyoe cit beujai inoe i Aceh, tameulakèe bak Allah tanyoe beukondusif, beuteuntram, beuaman, beujiôh daripada kemaksiatan dan kemungkaran, nyang daripada hana atra nyan, Allah akan geucucurkan nikmat nyang bertubi-tubi keunoe lam nanggroe Aceh. Nyoe geutanyoe dalam udép nyoe, meunyoe takalon keulakuan sidroe-droe ureueng, jangan sampai langsung tapasoe lam hati untuk kita cerna. Tapeugöt khanduri maulid karena cinta ke Nabi. Nabi neuajarkan kepada geutanyoe, bersihkan hati kepada saudara-saudara kamu sekalian. Bèk brôk hati keu ngon. Bèk takalon po jih sang meunoe bak geutanyoe. Kan diajarkan, "Oh, ilôn hana galak keu kak nyan." Neujak beutrôn nyang tanyong, "Kak, ilôn hana galak lôn keu droeneuh." Peue sabab hana galak keu droeneuh? Keu droeneuh watèe neumungue peunampilan neuh agak-agak jih bacut, lé meutante-tante bacut, hana galak lôn. Geukheun lé kak nyan, "Man peue urusan droeneuh, kulakèe pèng bak droeneuh. Kumungue keu droe kulakèe pèng bak lakoe dumpeue ata droe, peue urusan man droeneuh?" Nyoe atra nyoe mi, tanyoe sabé-sabé inong, leubeh-leubeh tanyoe inong. Nyoe na ureueng inong watèe geumungue, gobnyan harapan beuhi lagèe peurumoh gob. Ikheun kok hék teuh meunan kan? Watèe taneuk jak khauri, keubeutulan rumoh khauri lewat rumoh geutanyoe umpamanya, lewat rumoh geutanyoe. Tanyoe bak tualet nyan, paih binéh jalan. Jadi watèe tamungue, geulewat teuk peurumoh keuchik. Tapi kon peurumoh keuchik inoe, nanti ka salah lom nyan. Peurumoh keuchik kan na pèng. Ya, gitu kan pejabat. Pejabat pemerintahan tingkat gampông, itu bapak keuchik. Atau tuha peuet, tuha lapan, na pèng ureueng nyan. Geujok keu peurumoh, geubloe lik-lik meuhai. Itu nyang teungoh tacét-cét bibi lam kamba, geulewat peurumoh keuchik. Lagèe nyan tacét. Nyan hana pun neutés cét. Sampai seupôt jih neucét, hai tem hi. Sabab meunyoe hi pih meumasalah. Meunyoe teukidi droeneuh watèe neucét-cét, abéh hi peurumoh keuchik. Nyan teuh bak khauri neusoe neuhôi bu keuchik kana dua boh. Nyang ka meurusan nyan. Maka jih ureueng inong geumungue lagèe na droeneuh mantong. Oh, itanyoe beutari lagèe kak jih, itu tidak mungkin. Itanyoe tari lagèe droe. Karena dasar ureueng tari adak hana geumungue tari cit. Meunyoe tanyoe dasar hi tangen, adak dumban tacét teutap hi tangen. Nyang meunan jih mantong, hana payah tapaksa keuheundak jih, "Oh, ilôn beulagèe," bèk meunan. Lagèe droe teuh mantong, kadar kita berhias, bèk bosan suami, nyang diajarkan lé Rasulullah. Imam Malik, Malik bin Anas, Anas bin Malik, itu pernah bekerja dalam keluarganya Rasulullah lebih kurang 11 thôn. Ha? 11 thôn lam rumoh tangga Rasulullah, beliau sabe neukalon keulakuan Rasulullah. Rasulullah meunoe ngon peurumoh. Geudidik aneuk Rasulullah luar biasa, meutuah. Hana pernah neuteut aneuk. Suara kasar itu tidak pernah keluar dari bibir mulia. Peurumoh meunan cit. Ya, karena dasar kita seorang suami, ketika kita beri nasihat kepada istri, itu bèk dengan suara kasar. Kon lagèe nyan nyang diajarkan oleh Rasulullah. Karena apabila geutanyoe sering kasar, aneuk geutanyoe ikalon. Nyan aneuk miet nyang binoe-binoe brôk ulèe, ya. Geutanyoe bèk tapike hana jiteupeue sapeue aneuk miet nyan. Nah, leubeh-leubeh kita ureueng inong. Karena watèe tateubiet bak mon, ngieng ngon ureueng. Watèe tateubiet bak mon, nyoe keuneuk peugateun droe. Hai i janduk, memang kon salah droe, salah i janduk. Ya kan? Karena i janduk hana ipeugöt lé awaknyan dari binéh takue sampai u dewa tumét. Hana i janduk pih na. Nyang paléng-paléng i janduk leumo meunyoe na. Berarti i janduk jih memang meu'ah, meu'ah mi, nanti bèk neupeugah lôn hana sopan. Nyang ôt noe sagai i janduk, nyang keu ôt noe. Adak dong hayeu tapinggang, meunyoe brat tarek u ateueh, gadôh yub, brat peutrôh yub, gadôh ateueh. Serba salah janduk. Nyan watèe neuteubiet dari kama manoe, watèe neupinggang meunan, bèk rot-rot keu aneuk dak jeuet. Nyan aneuk ikalon peunampilan nyan, walau itanyoe seubatas keuluar dari kamar mandi, tamong dalam kama untuk taneuk salin pakaian. Tapi ikalon nyan, nyang pilom-pilom nyan nonton aneuk miet. Oh, jeuet meunan mak droe. Walaupun ubé noe brôk ulèe, karena bagaih that itangkap nyan lé ulèe aneuk miet nyan. Nyang pulang teubiet, Lôn eu jeuem ilée teuh bék haba tanyoe 18 tahun ke atas, aneuk miet ciret ipreh jih. Woe, aneuk miet galak that, that meunan. Awai that meunan. Keunan tateubiet bak mon. Ini diajarkan oleh Rasulullah mi, ya kan, momentum memperingati uroe lahé Nabi. Tapeugah akhlak-akhlak Nabi lam rumoh tangga. Bék tiep-tiep thon, tiep-tiep thon mantong teupuak peurumoh. Peugah peurumoh keuh hana tari, peureulée tari jok péng lah. Péng beudak tan, péng lip han, beulanja tan. Woe peurumoh beulagée Syahrini, pat takue. Hana can nyan. Nyoe, teunang, teunang. Nyoe teungoh kubela droeneuh. Satu kubela droeneuh teuma ureuëng agam. Ureuëng agam salah tanyoe gét neuk jagong dum teulheueh sineuk-neuk, sineuk-neuk, tatupat-tupat bidang. Hana kompak sagai, kompak ho luwa peugah. Singoh watée di uroe akhirat nyan lagée nyoe. Uroe akhirat na, orang kan ada sebagian dia berlomba-lomba mencari, "Hai, pintoe syeuruga pat lé? Pat pintoe syeuruga?" Ho tatamong. Orang kan bergegas mencari titik aman. Nyoe ureuëng ka meurumpok titik aman, tamong dalam mandum. Nyang luwa-luwa peugah, nyang geupeureuté luwa peugah syeuruga mandum singoh nyan. Singoh paléng-paléng keu lé malaikat, wakaf kadang-kadang inoe mantong sumak mantong ka bloh keudeh keudeh ka deuh. Nyoe bloh. Nyang meunan ureuëng syedara yang berbahagia. Watée geutanyoe tateubiet bak mon, tanyoe teungoh tameugeutang, basa Aceh, meugeutiang. Hana meuteuteu'oh peugah pih. Watée tajak meunan, ya kan namanya ureuëng nyang balok-balok manoe. Ya kan teutap hi glé, hi ureuëng lah. Hai meunyoe beungoh tanyoe inan bak dapu, muongo, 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 jok uroe, ngo, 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 seupôt. Na hi ureuëng lah. Teutap, kareuna keu lé ureuëng watée teubiet bak mon ka, lagée neuk dara woe iman geude. Walau umu ka 48. Na lakoe geuh rupanya beureuguwoe. Watée geu-eu ateueh peurumoh geuh, meukeunong sang bak mata geuh. Geuputoe ju lé suami geuh, geucukéh-cukéh droeneuh. Meu'ah, ya, bukan peugah haba kuto. Watée geucukéh, nyan aneuk miet ka ieu nyan. Kheun teuk lé mai. Alah droeneuh bék keu aneuk miet. Hana aneuk miet pih teupeue nyan. Peue nyang hana teupeue aneuk miet. Maka jih geupeugah manyak kon ka tapeurunoe kuraja bak aneuk miet nyang keu nyan phon haba. Manyak kon ka ieu jih peugateun-peugateun nan bék keu aneuk miet. Iteupeue jih ireukam mandum nyan. Nyang musibah tanyoe pu singoh jak peugah bak rumoh sikula jih. Iya droe geuh kan, geucukéh-cukéh mak droe geuh geuteubiet imon. Rupa jih bak ngon jih pih na ieu atra nyan. Ikheun lom, mak droe ku kon geucukéh-cukéh, ku geuglok wateuh dua geuh. Ka masalah. Jadi jangan nampakkan sesuatu yang pada mereka memang belum siap, gohlom masa untuk ikalon atra nyan. Itu tolong dijaga akhlak. Peue-peue nyang peureulée bék iturot lé aneuk, jangan sering kita luapkan ikeue awaknyan, baik daripada kata-kata. Nyok bahasa, bék roh bahasa-bahasa kuto nyan. Ijih rekam nyan. Rekaman mantong gleh that, kok bagah jangka. Ureuëng nyoe tapeugah mupép-pép teuh keu lakoe mu, ya. Nyoe teuh teungoh peugah mulod nam pép-pép keu lakoe nyoe. Nah. Geutanyoe taneuk harab pahala bak Allah, beumeurumpok syafaat bak Rasulullah, watée teungoh tapeugah mulod, kana taleuet bulée manok, tapeusing eungkot, ruboh boh iték masin. Jadi teungoh-teungoh peulaku nyan, tangieng keudeh, bu gohlom meukulah. Tiba-tiba i meuseujid atau i meunasah peugah pengumuman. Pengumuman! Nyoe keupada masyarakat nyang ka masak-masak, nyang kira-kira ka jeuet intat, nyan intat laju. Sateuk ka troh jamé. Nyan droeneuh, ya Allah, nyoe dikuah ikée gohlom masak. Boh iték masin hana soe plah, ipat bu hana soe kulah. Diah awak nyoe pu laak-laak nyang ka meulayi, ka meulayi. Nyai kidai jih hana kutupeue keu sangat jih, keu ka han geuwoe keunoe geubantu tanyoe, nyang ka meulayi, hana meurumpok sapuléh droeneuh. Nyang phon kon ka neumita masalah. Nyan Rasulullah na galak lagée nyan. Kiban cit, itanyoe pih suami, bék tacok can mantong itanyoe. Tacok can, singoh tapeugah khauri mulod, tasi manok, boh iték masin, kali-kali tatok, singoh tanyoe taduek bak keudè. Ma aneuk miet hék, hék i rumoh. Ladôm ureuëng agam bék tapeugah sabe-sabe tanyan. Hék that ureuëng inong i rumoh, bék neupiké droe mangat that jeuet ureuëng inong. Bék dari segi mengurus keluarga secara jamak, bék meunan. Saboh-saboh mantong tapilah. Apakah dari segi hira aneuk miet atau seumeurah atau saboh profesi cit neucok, han teudong ôk neuh dalam siuroe? Atau meunoe bak saboh watée neukheun bak ma aneuk miet meunoe. Ho teumai, nyoe uroe nyoe neubi keuseumpatan keu lôn, sabab geupeugah nyang putéh bak dakwah, hék that droeneuh i rumoh. Awak lôn keu hék teuh kumita nafakah. Nyoe keuneuk buktikan, uroe nyoe droe keuh bék kamita nafakah, kawoe bak mak droe keuh ka éh-éh keudeh. Kabi keu lôn aneuk miet sikhan uroe. Nyan poh 12 cot uroe, eunteuk poh 6 seupôt kupulang lom jatah hak asuh. Nyoe keuneuk hira keu lôn. Nyan mi meunyoe neupatéh, meunyoe teukeudi keu lakée bék neubi. Neukheun ju bak ayah neumé droen, hana peue ayah, adak hék-hék kukeurok mantong. Pakon? Ureuëng agam ureuëng han ék theun emosi, han ék geukendalikan emosi. Aneuk miet ingéng-ngéng, ingéng-ngéng, ingéng-ngéng. Tanyoe ka tawoe bak mak teuh, ta-éh-éh siat. Tapike ayah neumé tanyoe, hana mungken geujak poh nyan aneuk geuh. Han mungken, neusi kubah, neusi kubah sigoe. Watée kheun lé aneuk miet, "Ayah, jajan!" "Aja, pa, nyang penting teungab." Kali jak jajan jih, gisa inan, "Ayah, bu!" Tanyoe kali jajan peue bu lé kah? Pakon man kheun lagée nyan, mak beupeue nyang lôn lakée geubi. Tanyoe keunan rasa kasih sayang seorang ibu kan beda. Jadi beda peusaban ngon yah, han seulamat ni, han peudeh ni teh. Kali ilakée jajan, ilakée bu lom. "Ayah, mainan!" Kai meu'en lom jih. Itarik-tarik kursi, itarik nyoe, ipeusumak nyoe. Hai aneuk miet. Jak tanyoe yah, ka peugét macam-macam. Nyang hék kée na keuteupeu kah? Iklik tu. Oh, taiklik. Hush, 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 bèk kaklik, bèk kaklik. Hana dilông na deungon mak, hana geupoh pakai ngon droeneuh tiep-tiep uroe rupoh. Han kuim-im nyoe kuklik sampai guwoe mak. Ka im han. Nyoe kupeugah kuyue im ka im. Nyoe mantong meuhé-hé kugilong ateueh that lidah kan dia. Habéh. Tawoe hana meuncit teupiléh aneuk teuh. Hana putes ayah, abang-abang lôn nyang barô meukeuluwarga kan, tanyoe kan aneuk miet. Sayangilah istri tanyoe hék rumoh, didiklah anak semaksimal mungkin, paling kureueng bèk iteumé seuôt geutanyoe peugah haba. Nyang ka göt. Dan kita ajarkan kepada anak. Maka jih tanyoe ureuëng syiek meunyoe han ék tadidik aneuk miet, jak tiek bak dayah. Tiek bak balée beuet. Cuman ya geutanyoe orang tua pakai pikiran lah. Tanyoe sai ka meuri kengkot ikeue teuh. Iwét keunoe, iwét keudeh. Kheun lé yah. Kamoe woe ikeue tanyoe jih. Tanyoe éh pih hanjeuet. Phon tapeugah hanjeuet lé. Na jih nyoe, woe, woe, woe. Meukiban tapeugah na jih ka aneuk di nyoe. Kon saja tumpom bak dayah keudeh ngon amam yôh. Kheun lé yah. Cok tumpom bak dayah. Hana trép lé nyang ka lahé lom saboh teuk. Lagée nyang di lom teuka rayeuk muwot, muwot kheun lé yah, nyang ka saboh teuk muwot. Kiban muwot, ka na peugöt, ka na saboh teuk. Kon meutuji bèk muwot dai nan, teupeu hanjeuet teukeureuja jih. Ya jok lom bak dayah, cok lom tumpom lom bak dayah ka dua boh. Hana trép ka lahé lom saboh teuk ka lhée boh. Jadi tanyoe cetak-cetak jok bak teungku tu kan. Kôb aman. Tawasiat bak aneuk, "Neuk, bèk kawoe bu-bu bak teungku ideh, bèk kawoe lé kah." Apa jok bu bak teungku? Ka lakée teumpat-teumpat, jok péng-péng jajan ideh bak teungku, dumpu jok bak teungku. Watée maté kée mantong kawoe kabaca doa. Hana can, ajarkan kepada anak yang baik-baik. Rasulullah geupeurunoe bak Fatimah. Fatimah watée saboh uroe geuteumé kalon ureuëng inong, ya, layaknya seorang wanita itu memakai perhiasan emas. Ureuëng inong watée geupakée méuh meutamah hi lagak. Saboh uroe geuteumé kalon lé Fatimah. Fatimah punya keinginan, maksud jih lôn hawa lôn cit lagée ureuëng inong-ureuëng inong laén, geupakée méuh lagak. Ya kan? Tapi Fatimah han tijeuet peugah bak Rasulullah. Karena bak Rasulullah hana nyang padub keu ngon likot nyan, han padub bak Rasulullah. Neuteupeue, neutanyong lé Rasulullah, "Wahai anakku yang tercinta, aneuk lôn peue na hawa neuk?" "Hana, Ayah." "Tapeugah aju neuk hana peue-peue, nyoe yah droe teuh, nyoe ma droe teuh, tapeugah aju. Hana peue-peue. Kalau memang ada dan sanggup, ya kita tunai. Kalau memang gohlom ék lôn, lôn bi, ka keu tasabai lé." Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn teuh lôn teubiet, bunoe lôn kalon ureuëng inong pada umumnya menggunakan perhiasan emas, Ayah. Geupakée méuh, na nyang incin, Ayah, na nyang gleueng jaroe. Macam-macam na nyang pakai incin. Kan sudah sewajarnya, lôn ka ureuëng inong, hawa lôn, Ayah, ék salah." Nyan kalon tutur kata seorang anak kepada ayah. Dari mana? Ya dari didikan ayahnya. Neukheun lé Rasulullah, "Tidak salah, wahai anakku. Hana salah droeneuh. Wajar punya keinginan, ya kan, pada umumnya sama dengan wanita-wanita di luar." Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, biet-biet hawa teuh?" "Hawa, Ayah." "Kalau biet-biet hawa, ipat na mon, mon, mon. Ci takalon." Neubeudôh Fatimah, neujak kalon lam mon. Bak neukalon, 12 neuk minjeng nyoe bahasa nyoe. 12 neuk minjeng, berarti tambah dua neuk babah minjeng watée nyoe dua neuk. 12, 14 neuk minjeng. Dua neuk nyoe nyang kosong mi. Berarti 12 u yup keudeh, méuh mandum. Méuh mandum. Encin na, taloe takue na, trok na, taloe aki, taloe idong, taloe igoe, dumpeue na. Nyoe teuh neukalon lé Fatimah, "Subhanallah, Ayah. Na idin Ayah lôn cok?" "Na neuk, ipat na tima jak tacrông ubé-bé peureulée," neukheun lé Rasulullah. Neucok lé Fatimah neucrông. Watée neucrông méuh nyan, watée neuangkat, punoh tima. Tetapi neukalon adab, akhlak seorang anak yang telah dididik dengan luar biasa oleh orang tuanya, sineuk geucok lé Fatimah, neusok bak aneuk jaroe. Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet nyan?" "Jeuet, Ayah." "Jeuet noe meutai lôn." Laén geuseumpom ju tima-tima keudeh lamon. Meunyoe peurumoh geutanyoe teujalak keu droe-droe duek lamon. Hai teungoh lé nyan. Nyang keuseumpatan, ya kan, beda. Maka tanyoe watée takalon kehidupan Rasulullah begini, kenapa kita selaku umatnya pakon meunoe? Óh lheueh nyan macam-macam peugateuen nyoe nyang poh inong teungoh-teungoh malam. Karu ék ôk teungoh malam, jak lagée geupeugah lé Abi bunoe nyoe ka umum ata nyoe di Aceh. Beuôk-beuôk ka peuék laporan hana tueng lé lakoe. Nyang ureueng inong TikTok nyoe paék jih tapeucaya that nyan. Nyoe hana pat tapeucaya nyan. Beuôk-beuôk na nyang peuék laporan bak mahkamah, lôn neupasah suami. Geutanyong lé hakim di mahkamah. Pakon neupasah suami droeneuh? Hana galak lôn lé. Pane tamong syarat pasah hana galak lé? Macam-macam dum, abak ka deuh laén nyoe. Ladôm na ureueng inong nyang kreueh-kreueh ulée. Sabab geumaén chatting-chatting nyan. Ikheun lé gob ideh. Lagak that droeneuh kak, nyan ka kheun lé, nyan ka kheun lé nyan. Bak-bak jak sang teungeut malam nyang hampah lé, dumpeue hampah nyan. Breuh, watée lé geutagun gohlom masak sang meuteut-teut nyan si breuh, peue kheun, bue sang bak mata geuh. Bak-bak pikeran indah that. Saboh uroe, terjadilah cekcok lam rumah tangga antara istri dan suami. Watée terjadi nyang lagée nyan rupa, sehingga ikheun lé peurumoh. Peue teuma droeneuh nyan hana galak lé, neucre nyoe keudeh, neupike lôn hana soe galak. Kita teringat pujian dari ureueng agam gob bunoe. Watée ipujoe geutanyoe, nyoe kôb jai keujadian di Aceh, kôb jai. Ipujoe lé gob sigoe, ilakoe ka peuet boh aneuk ipujoe-pujoe geutanyoe, hana deuh. Sigoe ipujoe gob, han teungeut malam. Singoh cekcok beuôk kheun bak lakoe. Keu nyan hana galak neulé keu lôn neucre ku keudeh, bék neupike keu nyoe hana soe tem. Teuingat that ulôn pujoe bunoe. Karena ka meugoe-goe dia lontarkan kalimat nyang lagée nyan, lakoe han ék teumike. Ka keuh meunyo lagée nyan ka keuh kutaleuek gata jeuet deungon taleuek lé bak uroe nyoe, tawoe ju keudeh. Nyan hana peureulée saksi nyan. Nyan teuka geukheun nyan hana peureulée saksi. Bui binéh laôt ideh neudong droeneuh, ideh binéh laôt jih geudong lakoe, jatoh talak. Dan demikian lagée neupeugah lé Abi bunoe. Taleuek, peue kheun, taleuek lhée sigoe seubot. Han jatoh lhée, kana sigoe seubot, geukira sigoe. Nyan aliran-aliran gob nyan. Kon Ahlus Sunnah wal Jamaah, sesat dan menyesatkan. Nyoe keuh ata-ata pelajaran lagée nyoe, ini peureulée tameurunoe bak teumpat-teumpat beuet nyang ka ata-ata modern meunoe. Na, meudibireuen pih na, taleuek lhée imuwoe. Taleuek lhée imuwoe. Deh mantong arwah Abu, jak keudeh ureueng gét tanyong. Meukeun Abu kiban talafai, engkai peugah. Padahai jih taleuek lhée peurumoh. Teuka geusé na ureueng ilong. Hai. Ka daku bak mata sang bunoe teuka lé Abu hana jujur sagai ka. Teuka taleuek peurumoh keupadum keutaleuek. Kutaleuek lhée, tapi han kujeuet peugah lé bak Abu. Maka peugah taleuek sa, Abu ka geupeugah huköm taleuek sa. Jeuet rujuk. Nyan meunyoe taleuek lhée ka geuyue rujuk, enteuk teuka peugah bak gob sang-sang surah Abu, taleuek lhée jeuet rujuk, peue ka peugah buet. Balek beutôi. Taleuek lhée jeuet rujuk, peue ka peugah buet. Balek beutôi. Ya peutupat lôn. Hong kujeuet peugah keu Teungku. Ka jeuet lôn peugah keu saya. Duek inoe. Taleuek lhée na nyang muwoe di Aceh nyang peureulée peugah. Deungon alasan itôb-tôb. Bukankah kita melindungi zina? Nyan teungoh talindong zina nyan. Maka neukheun lé Rasulullah, han ilée kiamat donya meunyoe gohlom meutabu aneuk bajeueng di ateueh rhueng bumoe. Nauzubillah. Nah, ata-ata nyoe tapeulindong nyoe. Jak beuet hana tem, tapu hana tem nyoe kan. Watée keujadian lagée nyan. Duek bak keudè. Laén that wajah kau, bang. Wak inong droe ku deh kupeugah meunoe meudeh tu, peugah meunoe meudeh tu, kutampai tadi ko. Teuma kiban? Enggak deh kutampai, rupanya hai terima ilawan-lawan droe tu, ilawan, ilawan, ilawan. Makin berat jeju. Hai kupikir mau kutaleuek dia tengok. Keupeue kutaleuek peurumoh? Mungkin kutumikir lé. Kena titik uroe nyan kupeugah meunoe itu ot meudeh. Am deh kampai itu ot. Droe neu mumang. Meunyoe neu kai itu ot kupun sangat rumoh. Kan jak dalam WC gini. Tanyoe agam tatrét, bèk lé tapeutah hok ngon ureueng inong. Ureueng inong hoi neuk jak imang nyan rumoh hoi. Tanyoe biasa tajak-jak, biasa meurumoh na teumpat nyoe kan. Nyang uroe nyan peugah han tajak dari rumoh. Kan bèk lé ka seurang droe, pokok jih ka lheueh taleuek bunoe. Nyang ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh kan, ka taleuek padum bunoe. Hana deungoe ulèe lhèe ribèe, pokok lhèe lapan ribèe. Ureueng agam mumang. Nyang ka lheueh taleuek kan? Teubiet tu. Keu lhèe manyong. Nyang ka lheueh neutaleuek man malam nyoe pan rencana neu. Kèe mak, nyoe urusan man. Na sama tahu ya, yo, awak-awak nyoe na bak keudè. Barangkapat ju wéh tu. Teungoh geuduek-duek inan teungoh-teungoh malam, itoh ujeuen ubé raya. Ka mulai Iblih. Iblih ka ijak nyan. Ikheun lé Iblih bak lakoe nyoe, "Na bangai kah?" Ka gob nyang gohlom icre peurumoh inoe hat pui keurija. Pui bubuet inoe hat, peubuet peuteungeut, meuko mangat iji limbot droe teungeut ngon dok. Karena mantong peurumoh, mantong na ureueng di sampéng, ikah ka lheueh geutaleuek, peutinggai, peutinggai, peutinggai. Nyang mulai itu penyesalan seorang suami nyoe cit. Dak mah hana kutaleuek. Malam nyoe ku éh mangat, su ujeuen. Aliang watée droe ku leupie, meujan-jan itiek ijoi jandok, ija-ija limbot lé peurumoh, ilimbot droe ku. Nyoe malam nyoe imeulasa, nyang na aneuk muda, ék limbot kée, meunyoe itumpom kée uyuek tho eu malam nyoe. Nyang ka meulai sidroe di nyoe. Maka jih sebelum bekerja, sebelum mengungkapkan kalimat kata-kata yang hana pantas, yang hana galak, yang hana manfaat, itu pikirkan dulu. Kira-kira watée meunoe kiban keujadian ukeue, tapi keu nyan bék tanyoe pih ureueng agam terlampau egois. Watée peuleueh ju meunan, nantang jeuet meunan. Rasulullah ka hana geupeurunoe meunan. Teubiet teuh éh ti meunasah ngon aneuk miet muda ramé-ramé ju inan. Hahu, hahu. Tanyoe hana jeuet taéh, biasa seungab i rumoh watée taéh, nyoe malam nyoe ka karu. Ikheun lé aneuk miet muda jih, "Ka tigon, ka tigon, ka tigon, ka tigon, ka tigon, ka tigon." Nyan inan nyan, cip, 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 amek, amek. Pam, nyan ka tigon. Itu hana jeuet taéh. Teuka meunan nyoe ka dong ka main ciok kong gurtok keu mandum nyoe. Ka main-main sampai jula-jula malam. Meunan ka teupeu kée ka kuéh nyoe. Keu lé aneuk miet muda, "Hai bang, malam nyoe phon éh keunoe wajah haba nyoe. Nyoe ramé-ramé wakée kuhu kusumpom lam lueng tu." Seungab kée teupeuleueh lampu. Jadi na di antara sekian banyak aneuk muda, na nyang perhatian lah, ya, terhadap apa yang dialami oleh bapak bunoe nyan. Ija aneuk miet muda nyan. Aneuk miet muda, hana aneuk miet muda nyang kiré-kiré nyang pang keupai that lé. Ha, walaupun na cit nyang paih. Meunyoe daerah nyoe cit paih mandum, meunyoe na nyang hana paih, sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan sepuluh 10. Meunyoe na. Ija jak duek di sampéng bapak nyan, itanyong ngon göt kok hayu ipasang jurus. Jadi pakon pih aneuk meunasah bak nyan. Kon seubeuna jih bék lé katanyong, droe keuh muda dan hana that muphom. Hai pak, peue neupeugah hana muphom? Idroeneuh peuet boh aneuk miet, ikém saboh lôn aneuk miet, tapi carông droe, carông lôn ngon droeneuh. Mampu carông kah? Pakon neuéh meunasah lé peutanyong, nyan cit jaweueb. Kon nyoe, hai, kupeugah, tapi bék kapeugah bak nyoe. Jeuet. Ngon peurumoh kée karu bunoe. Man kée sampai karu ngon peurumoh. Ai, peurumoh kée deh kupeugah bunoe, meudeh tu kutampai tu. Rupanya deh kutampai lawan kée. Watée lawan, uruk tadi. Le na tadi. Hai keu le na bunoe, le kukun, le na 1000 tiga kukun, le 8000, meunan kukun. Pungo. Ngon lé ongkoh cerita kée, pungo keu kée. Bunoe ka tanyong, watée kupeugah, kupeugah kée pungo. Ka meuseujih meunoe, kupeu 1000, 8000 tadi. Mama layong keu jeuneuh inoe. Hai ka lheueh kucre keu kibong kuwoe. Nyang keu droe hana tanyong. Aneuk oi pak bang jih baroesa. Ya lah na meurumpok ngon lôn. Kupeugah huköm, langsong jiwoe. Seunang that pak nyoe. Tinggai nyoe, nyoe beres nyoe sang ngon abu-abu laén sang nyoe. Geupupah ju ikan nyan. Ikan nyan. Na, peue na kabeuet kan? Oh, ya, pura bai droeneuh. Iji kan, pura-pura silap ata nyan, jeuet woe. Meukiban cara? Watée neuwoe droeneuh arah rumoh, kon tingat neuh bahwa bapak kan kali neucre peurumoh neuh. Nyan tanyan beusilap beutuwoe, neutamong ju rumoh. Kan woe lom gesot, lagée sot ju, malah teungoh, gesot lom ju. Keu lé bapak nyan, "Mang nyoe na?" "Memang nyoe hai bang jih, bang jih." Nyan wagée droe nanti taleuek peurumoh nyan ka guok. Lagée biasa lom, ka lahé lom tadi dua boh teuk rumoh. Hana meuneuteupeue pih droe. Woe jeuet keu buet. Neucuba bayangkan kira-kira meunyoe hana iéleumé keujadian nyang lagée nyan, mi meutuwah nyang berbahagia. Kon meu-a payah tamoe lam rumoh tangga teuh udeb zina nyang terlindungi. Bék sampai keujadian nyang lagée nyan, maka utamakan teuh jak beuet, iéleumé nyan untuk tapuwoe rumoh, didiklah aneuk geutanyoe. Keupeue nyang jeuet? Oh, kira jih memang hana mampu, neujak jok bak beuet, tajak bak teumpat beuet tatanyong, "Gurée, assalamualaikum, gurée. Aneuk lôn ka sigoe minggu ka ibeuet bak droeneuh, lôn neuk tanyong, peue atra na kureueng bak aneuk lôn? Apakah dari segi kitab atau apa saja?" Geupeugah lé gurée, "Kitab kureueng bak dayah teungku. Meunyoe na bantuan, na leubeh beulanja, neukirém BO keu kamoe untuk kamoe peusét kitab." Jak. Tanyoe pih yah-yah aneuk miet, meunyoe deuh gurée seumeubeuet nyan bak keudè. Bék yue bayeue kupi tanyoe bak teungku, hana can. Nyang hina tanyoe bak BO teuh. Iji meunoe tanyoe. Jak jok bak ureueng meukat kupi tapeugah. Nyan ata gurée, ata gurée nyang saboh meja nyan, nyang ka jeuet lôn bayeue. Enteuk meunyoe geubayeue, neupeugah ju, ka lheueh geubayeue lé ureueng jih, nyang meunan neupeugah. Kan beuna adab lagée nyan. Iéleumé nyang ka geusalurkan lé gurée keupada aneuk geutanyoe, nyan han ék taboh yum, teungku meutuwah. Han ék taboh yum, han ék taboh nilai nyang cukup beurharga. Tanyoe droe teuh hana iéleumé, tapi geupeuteupat udeb aneuk geutanyoe, geupasoe iéleumé lam tuboh aneuk geutanyoe. Luar biasa. Maka jangan sesekali geutanyoe memusuhi mereka, para orang-orang alim, guru-guru geutanyoe. Watée pun na kemudahan miuk i rumoh teuh jak jok lé u dayah. Hai, jak jok u dayah deh. Jak jok teungku teuh pajoh mangat. Oh, empat na tagun si manok. Jak jok kuah pih teungku. Beusayang lagée nyan. Jadi aneuk geutanyoe pun jeuet keu buet. Jih pih sayang lé gurée sampai jeuet keu buet. Sehingga apabila aneuk mandum terdidik bak dayah-dayah tempat pendidikan agama, inilah apa kheun, investasi akhirat. Tabungan geutanyoe untuk harapan apabila maté geutanyoe bak malam nyoe, singoh aju. Karena mi meutuwah, maté, apabila geutanyoe ka maté tawoe bak Allah, geucok ruh geuhadapkan keudeh bak Allah Subhanahu wa Taala, kana alamat. Apakah alamat selanjutnya keubon syurga, apakah lubang nuraka? Nyan ka meuteuntée. Geupeubalek bak sot. Ruh nyan geunonton akan jasad nyang teungoh geuseumanoe. Seumanoe jasad nyan jeuet nonton. Ta-eu teuk soe seumanoe? Hana roh aneuk geutanyoe. Peugafan hana roh aneuk geutanyoe. Tanonton nyoe. Alèh nyan geuba keudeh bak peumakaman. Teungoh geusalatkan. Hana roh. Nyan hinan akan teuklik roh. Ya Allah, harapan barakon lôn boh péng, lôn boh beulanja, lôn keurija uroe malam lôn mita nafakah untuk lôn didik, lôn peurayeuk jih. Tapi uroe nyoe jikalah lôn ka kaku teubujur nyang lagée nyoe, hana roh jih. Nyan hinan akan meurasa seudeh dan taklik mi meutuwah, penyesalan yang luar biasa. Aneuk tanyoe ideh bak sagoe jih ceupet api, bak sagoe jih ceupet-ceupet api. Adapun nyang dong keu imum, teungku imum gampông meunyoe na, atau ureueng-ureueng dayah, aneuk geutanyoe hana roh, hinoe keuh timbul penyesalan. Demikian bak-bak meunasah watée buleuen-buleuen Ramadhan. Ha? Nyoe hadir aneuk-aneuk geutanyoe. Watée diazan di masjid uroe Jumat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geumeusah-sah ureueng lam masjid. Lam masjid geumeusah-sah. Ngku, aneuk droe na azan. Nyang keu aneuk lôn keu teuh peugah bak droe mawai droe peugah. Nyan mandum ureueng geutanyoe, hayeue aneuk bapak nyan. Untuk nyang saboh mat tungkat, baca seulaweuet untuk ék teungku ateueh mimbar, ikalon lé ureueng bak saboh masjid, hayeue aneuk droe. Ka tapeugah-peugah hayeue aneuk gob, aneuk droe tan tinggai. Hayeue aneuk gob, beuhayeue cit aneuk lôn kiban cara. Beujeuet jitampilkan, beujeuet ipakek lé gob, beujeuet ureueng dong ikeue aneuk lôn singoh. Soe po ureueng syik nyang han bangga. Bék sampai bangga geutanyoe watée ka jeuet keu masalah aneuk tanyoe. Wah, ka iteubiet bak-bak media, peue kheun online. Oh, ka iteumé. Bak ta-eu, roh aneuk tanyoe. La ilaha illallah aneuk droe keu goe empat. Bék sampai kebalikan. Cinta kepada kebaikan yang kita harapkan adalah kebaikan yang terdapat pada anak. Pane dapat dari droe ureueng syik didik pada aneuk. Dan tanyoe suami istri pun bék meupaki-paki. Suami watée neuwoe u rumoh diajarkan oleh Rasulullah, watée neurasa kuah ateueh meja, kuah. Kana sigoe-goe geutanyoe ma aneuk miet leupah sira. Nah, tanyoe nyan keunong garam yodium ikheun na. Na pernah na itamong keunoe? Bak Suzuya na nyan lôn. Garam yodium nyan halôh that jih. Biôk taboh beureutoh masen. Ka sigoe-goe tanyoe hawa teuh jak beulanja-beulanja bak Suzuya, roh tabloe sira nyan. Tapuwoe trok rumoh. Biasa takaran siteungoh sendok. Tapike alah nyoe sang hana paih sira nyoe, taboh saboh sendok nyoe. Ka masen kuah? Ka masen. Tingat teuh. Ka paloe nyoe guwoe. Yah aneuk miet droe kiban cara. Rasulullah watée neuwoe, watée neurasa kuah bak saboh uroe, agak meuneuk masen kuah. Tapi, neutanyong lé Khadijah, Khadijah lisek that, neukalon wajah Rasulullah. Sang laén rasa, "Wahai suamiku Rasulullah, kiban rasa?" "Mangat. Ngon ata baroe mangat nyoe bacut." Nyan carông Khadijah. Mangat nyoe bacut, dan deh bubrat mangat nyoe, nyoe pasti na sesuatu. Geurasa keumbali lé Khadijah, ternyata masen. Neukheun lé Khadijah, "Hai suami lôn, bukankah ini lebih asin dari yang kemarin?" "Memang bak lidah droeneuh leubeh masen, tapi lôn paih lagée nyoe sang." Nyan cara han geutok até peurumoh nyoe, akhlak Rasulullah. Ya kan? Itanyoe lagée nyan cit. Asai ka, itanyoe keunan nyan-nyan teuh tamagun salah taboh resep nyoe. Keuneuk tabon kuah teucrang tau-tau lagèe masang keueung rasa tambai. Hana tateupeue meurasa. Nyoe teugeurasa lé lakoe tanyoe. Ka uet keudroe ka geunyoe keumagun. Ini buat perubahan ata nyoe. Hana mangat sekalipun, hana meusti tajak hina peurumoh. Hana meusti tajak caci, tajak keumarang gapu bak peurumoh. Karena peurumoh adalah, peue kheun, sosok manusia nyang paleng hék lam rumoh tangga. Nyang namun tanyoe bèk rayeuk ulèe cit, Umi. Watèe geukheun nyang paleng hék, paleng berjasa, paleng berat pengorbanan itu seorang ibu. Karena sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Allah, kepada siapa saya lebih untuk berbakti?" "Ummuka." Setelah itu, ya Rasulullah, "Ummuka," dua kali. "Óh lheueh nyan, ya Rasulullah, ummuka," tiga kali. Óh lheueh nyan baru "wa abuka." Lhèe goe keu ma, sigoe keu ayah. Ureueng inong rayeuk julèe. Nah, ngon ureueng inong. Ngon ureueng inong kon. Idroeneuh Umi, hayeue peungorbanan droeneuh. Lam kandungan droeneuh 9 buleuen leubeh. Óh lheueh nyan keutika lahé keu dunia droeneuh, peue kheun, apoh-apah. Apoh-apah lheueh nyan peungorbanan droeneuh inan nyang darah iteubiet sigong melahirkan cukup luar biasa. Óh lheueh nyan sempat neupeutaroh akan nyawöng inan. Luar biasa pengorbanan seorang ibu. Tapi jangan lupa, ya, watèe éh malam, watèe éh malam, sigoe-goe neubalek jaroe suami, Umi. Neu-eu jaroe lakoe, neukalon ka abéh reutak-reutak jaroe suami, ka abéh kumbong ie jaroe suami, ka abéh luka duminoe, ka abéh teupluek kulét-kulét jaroe nyan, nyan neutulông simak ata nyoe bacut, Umi. Neupeugah bak Allah, "Ya Allah, meunoe hi jaroe suami lôn, ya Allah. Dari beungoh geuteubiet geujak mita nafakah untuk geuhidupi lôn dan aneuk-aneuk lôn. Kiban kondisi suami lôn di luwa dikala geumita raseuki keu lôn, jaroe ka abéh luka, ya Allah. Nyoe ngon jaroe nyoe geubi bu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya suami lôn, neupeumudah raseuki, ya Allah. Neupeujiôh dari segala macam." Nyan neumeudoa kepada suami. Memang hayeue, ie susu nyang droeneuh bi keupada aneuk nyan hana bak kamoe agam, tapi ie susu nyan han akan na meunyoe beulanja keu atra kamoe puwoe, Teungku meutuah. Nyang beutingat, bèk neupike jeuet isi ulang, ata hana jih. Kamoe puwoe eungkôt mangat-mangat supaya neupajôh droeneuh tamah seugar neuh, tamah seumangat droeneuh. Ie susu le, ban le ie susu nan jeuet neusalurkan keupada anak. Ini atra nyoe beukompak suami dan istri, bèk saling menyalahkan. Dan jangan juga saling membenarkan. Tapeugah droe teuh beutôi, gob salah. Kira-kira ada tidak diajarkan oleh Rasulullah? Kalau tidak ada, hentikan. Perbaikilah hati geutanyoe. Apabila hati ka jroh, suami nampak indah. Suami lagèe nyan cit, meunyoe até tanyoe ka jroh, watèe ta-eu peurumoh ka lagak. Ikheun lé gob, "Idroe watèe kuteubiet dari rumoh, si peurumoh gob lagak bak mata ku." Nyan na peunyakét nyan. Padahai peurumoh droe ku na. Watèe lheueh imanoe nyang imungui peurumoh droe ku cukup lagak. Tapi nyang hai kuteumike, watèe kuteubiet, sang lagak peurumoh gob si baroe ku. Nyan salahnya, hai Cut Bang, ha? Salah jih nan teupat. Droeneuh hana neujaga pandangan mata terhadap apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mulai besok tolong dipraktekkan, watèe tateubiet dari luwa rumoh, ateueh deuh ureueng inong, buang pandangan anda. Boh yub. Neubuktikan, Teungku. Eunteuk nomor HP lôn na bak gurèe geutanyoe, peungatur masjid atau bak Abu Imum Syik, eunteuk neulakèe neukonfirmasi, nyoe lagèe lôn peugah bukon. Tanyoe tapike tanyoe kan, beutôi-beutôi lagak peurumoh gob kon. Karena nyan hareuem, maka sang lagak bak mata teuh. Tapi neusiboh sigoe tanyan, bam neuyue. Asai deuh, ateueh nama inong. Pu mami-mami keudeh, pu miwa, pu tante, uyueb ngieng. Hana urusan. Dua lhèe goe neupeugèt lagèe nyan di luwa, aci neuwoe neu-eu peurumoh. Beuteungoh geumagun lagak. Iya, hai bunoe ka lheueh geupeugah, woe iman ka lheueh geumungui lagak, watèe geuteubiet lagak peurumoh gob. Ya kan? Dum lheueh geumanoe, hana lagak bak mata, karena deuh nyang hareuem, mepak sang-sang lagak nyang hareuem. Nyang maka lagèe nyan jih. Kiban cit, watèe deuh ngieng uyueb. Pat saja pandangan yang diharamkan oleh Allah, tajaga pandangan nyan, tapeulihara, tapeugah-peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuh pandangan nyang neuridai lé Droeneuh, ya Allah, dikala lôn kalon akan peurumoh lôn." Geupeulagak lé Allah sehingga hi teulagak dan hi ureueng peurumoh geutanyoe. Nyoe. Bék galak that-that lagée nyan. Maka ureuëng syik meutuah yang berbahagia, dalam rumah tangga itu perlu sekali dijaga hati. Meunyoe hati ka gleh, hati ka lagak, watée tangieng lakoe, lakoe ngieng nyoe nyan cit ka lagak. Hati hana peukuto lé. Karena kenapa hati bisa kotor? Yaitu tadi, tidak menjaga pandangan mata dari apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ka ék tajaga nyan, hati ka mulai tabersihkan. Maka dalam Islam hati punya tiga kategori. Hati na lhée boh. Kon lhée boh sapo hati tu jih, kiban? Peugah hati na lhée boh, sedangkan ada teupeu ni sapo. Man dua boh tu nunggu Pak Idu. Lhée boh contoh hati dalam Islam. Nyang keujeuet malam nyoe watée taduek-duek nyoe tacép-cép ju ilôn até ilôn tang teuh iduek. Nyang pertama lôn peugah tajam-tajam bacut mi, nyang pertama hati nyang qalbun salim. Hati nyang lagak nyang mantong teurimong akan keubeunaran nyang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan daripada gurée-gurée teuh. Watée geupeurunoe akan iéleumé agama, panggilan azan, peungumuman beuet, nyan hana tawar-meunawar, teutap teupaut hati geutanyoe dan laju kita gerakkan tuboh untuk melangkah kepada tempat kebaikan. Kenapa? Karena sinyal nyang jiteurimong hati, hati nyang gleh, hati nyang lagak, hati nyang qalbun salim. Geutanyoe kan sering tadeungoe azan. Hayya 'alas shalah. Tengok teungoh teukeureuja. Geutanyoe teungoh teukeureuja, ya. Tidak merasa bahwa geutanyoe teungoh geupanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe nyang merasa hati lagée nyoe nyang masalah. Tapi meunyoe hati nyang qalbun salim, takeubah lé siat. Kenapa? Karena azan bak adat jeuet, Teungku. Bak adat, azan nyan itu dikumandangkan oleh Teungku Isa kadang, Teungku Ismail, Teungku nyoe, Teungku jih nyang azan kan. Tapi pada hakikatnya, azan itu adalah seruan dan panggilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk takeumbali siat menghadap Allah. Sayang Allah, geuneuk jok keumeunangan, geuneuk jok keusuksesan keupada geutanyoe lewat ibadah salat. Hanya saja kita tidak mengerti. Leubeh-leubeh hati. Cuman meunyoe qalbun salim, langsung beranjak kepada tempat yang diserukan oleh agama. Nyoe beutingat mi nyang tuan yang berbahagia. Yang kedua, hati qalbul marid. Kiban hati qalbul marid, hati sakét. Kheun lé ureuëng, man Teungku, hati sakét, sakét hati na saban? Tidak sama. Sakét até atas cacian, atas hinaan, diupat lé gob, dicaci lé gob, sakét até teuh. Tapi hati sakét, jih meunoe sakét até, nyoe hati sakét. Hati sakét yang memang apabila datang kebenaran, itu ada tapeukait dengan kondisi tubuh. Contoh, watée khauri mulod keunan, i seumeujid ramé ureuëng meulasah, ramé ureuëng that jai troh, ureuëng ka pajoh makanan. Pajoh, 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 pajoh makanan ka sigoe troh, ka troh nyoe. Geuruôb lagée geuruôb leumo sigoe. Beuet. Ikheun lé ngai sampéng, raya dah geuruôb ko. Pah jai kupajoh. Kôb jai kupajoh uroe nyoe. Eunteuk malam na seumayang taraweh. Buleuen mulod. Tanyong mangat. Karena troh mangat, sie manok, sie leumo, sie kaméng, ubena sie ka keunoe mandum. Itée gob jadak pajoh. Nyoe lagée-lagée nyoe kupah badan, dak meunan eunteuk malam seumayang taraweh 20 rakaat. Sabab lam buleuen mulod hana taraweh, nyang inan peureulée taraweh nyan. Hawa keu seumayang taraweh. Kenapa? Karena didukung oleh kesehatan dan mangat pruet, mangat pikiran. Hawa seumayang. Singoh hana lé mulod. Watée geuduek bak keudè kupi, geureuôb lagée geureuôb mi sakét. Tengok kau ada geureuôb kau, hana keunong teupeu lôn. Iya azan di meuseujid, tengok na deun deungoe, deuh kudeungoe pih satu dong. Nyang ka meulayi. Nyan tra-tra lagée nyan até geutanyoe ka teupèh mi meutuah. Ya, nauzubillah, mudah-mudahan geutanyoe hana trok bak tingkat nyan. Watée até ka teupèh, ka sakét, nyan peureulée beumangat pikeran, mangat hati, mangat peurasaan, beuna péng, gaji ka cair, nyan ibadat sang-sang seumangat that. Teungoh-teungoh malam geuriwat di nyoe. Heup, keu lé ma namiet, "Ayah, ayah, peue lé droeneuh geuriwat? Peue padum ka nyoe?" "Sangkai teungoh sa, ayah." "Uma lôn lôn beudôh lé seumayang tahajud." Keu lé ma namiet, "Beureukan wajéb ayah neuseumayang nyoe, tahajud-tahajud kan lakée seumayang, peue kai droeneuh?" "Hana kateupeue ka bunoe, bunoe na geujok amplop lé Pak Camat, na cair keu uroe nyoe." Tahajud keudeh. Singoh hana soe jok péng, beulanja han teupeu tan, péng keurukok tan. Teungoh malam geupuwoe lé ma namiet, "Ayah, ayah, ka lheueh neuseumayang Isya." "Ngon ka seumayang kah jih lé keudeh. Keu ka hék kuseumayang, péng-péng hék jak lé bakée." Ka meulayi. Nyan até ka meulayi teupèh. Itanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Teungku, meunyoe até ka sakét, ék meupeungaroh?" Nyang yo teuh condong hati itu kepada contoh hati yang ketiga. Kan yang pertama qalbun salim, yang kedua qalbul marid, yang ketiga, apabila dalam kondisi sakit kita tidak bergegas untuk memperbaiki hati bunoe teungoh sakit, maka dia akan condong kepada yang ketiga, itu qalbul maut. Nauzubillah. Itu meh maté até, karena watée ka sakét-sakét hana pubai nyoe. Watée ka sakét hana teupeue nyoe, hana teupeue nyang teungoh sakét hana teupeue. Nyoe kan kali dah peugah. Artinya kan kita dapat mengkoreksi. Oh, berarti roh ku beureuka lé lap roh nyan até ka sakét ya. Sigohlom maté, maka cepat kita obati. Peue ubat peugah? Meunyoe ka maté kamoe masalah ureuëng syik lôn, nyan nyang ka brat bak tapeuubat ka hék. Seperti mana dalam Al-Quran itu disebutkan, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun." Maka dalam kitab tafsir ini dijelaskan contoh kafir, "Innalladzina kafaru." Ya, sesungguhnya orang-orang kafir itu, soe itu yang berarti meunyoe geukheun itu, orang-orang kafir itu yang meuteuntée kepada siapa dicontohkan kafir. Maka dalam kitab tafsir nyan disebutkan Abu Jahal dan Abu Lahab. Dua droe abu-abu nyan, Abu Lahab ngon Abu Jahal, ini contoh kafir. Maka takalon di kelakuan, apabila hati ka maté, khatamallahu ala qulubihim, nyoe ka bermasalah geutanyoe umi meutuwah. Dan hék that tacari pembenaran atau pengobatan untuk dapat sembuh dari hati yang mati. Hati yang mati inoe geuboh contoh kepada Abu Jahal. Suatu ketika dalam saboh riwayat, Abu Jahal karena bertubi-tubi geuancam Rasulullah, bahkan pernah datang ke rumahnya Abu Talib, "Mi, i lapangan uroe nyoe kana paham-paham sesat yang beredar. Menurut informasi yang saya terima, bahwa aliran tersebut berasal daripada timur." Maka di saat malam barosa nyan lôn tuan ceramah di peukheun Peureulak Seuneubok Pidie, ya, itu sempat saya instruksikan kepada masyarakat, tolong hati-hati. Karena di Bireuen ka meureubak, ka trok u Bireuen. Aliran-aliran sesat uroe nyoe yang sengaja mereka ciptakan, kenapa? Ingin mengadu domba. Sebagaimana kan ulama telah tanamkan syariat kepada umat atau orang Aceh. Ka geukheun peurunoe nyoe meunoe cara, geutanyoe meutauhid kepada Allah, hukum-hukum fikih lagée nyoe cara. Nyoe takok hukum jih meunoe, nyoe inoe tajak tempat rujukan kepada ulama, nyoe meunoe aturan dalam salat, dalam wudu, bersedekah, haji, nikah, mandum ka lheueh geuajarkan lé ulama. Begitu pemimpin ulama kita kembali kepada Allah, laju diciptakan bumbu-bumbu baru untuk apa? Seolah-olah Islam mempermudah bagi pengikutnya. Ha? Tergiur pengikut geutanyoe masyarakat Aceh ketika dia melakukan ini, sehingga itentang lé ureuëng laén. Contoh mi lôn peugah nyang ka troh Bireuen beuh, nyang ka troh Bireuen. Tueng ie seumbayang mi meutuwah. Tueng ie seumbayang model meunoe mi, nyoe peuduek jaroe, theun ie bak kran, peuduek bak talak. Theun lom, peuduek bak babah. Theun lom, peuduek bak aki, theun lom, peuduek bak aki bunoe. Ka jeuet. Itanyong lé gob. Gawat that goe Teungku tueng ie seumayang. Islam tidak memberatkan pengikutnya. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara tatueng ie seumayang, saat nyoe ban lheueh taboh beudak siang malam hana meuganggu jih. Ka meuramah. Ideungoe teuh lé ureuëng inong nyang galak beukaca, galak beusolek, peulom nyan buet gadôh peutimang-peutimang beudak. Ka keu jih peungikot phon ju, ikheun ju lé jih, nyan barô beutôi ajaran. Nyang mereka hana jeulaih-jeulaih idong nyoe, keudeh tamah-tamah. Ka rhah muka troh keunoe, keudeh habéh beudak-beudak kèe nyang kubloe tapi. Ikot teupeureuté-peureuté nyan, ka saboh. Óh lheueh nyan lom aliran keudua, nyang nyoe nyang ka troh keunoe bak tanyoe lé tapeugah. Apabila teungoh taseumbayang, iteubiet geuntot, han bateue seumbayang. Nyan ka gawat. Tapi na syarat ipeugah, geuntot bék raya su. Beucék, beuhaloh, beulagée meusupet ngon peureudée trieng iteubiet. Nyan seumbayang laju hana payah reuloh ipeugah hewai nyan. Óh lheueh nyan na model barô lom. Meunyoe teungoh seumbayang iteubiet geuntot, han bateue. Pakon? Karena geuntot droe teuh. Ma mungken geuntot gob ipinjam punggong nyoe. Apungo ju-ju, enteuk meuté tabantah, até tabantah nyang ka ipeugah ka meulawan. Kon ka meulawan, ikheun ju, awak kah nyang ka geupeurunoe lé ulama awak kah. Watée ikheun awak kah, sang-sang ka kon lé saboh bansa di inoe Aceh. Sengaja dicipta lagée nyoe untuk dibenturkan antara rakyat Aceh itu dengan ulama. Ipeupisah laju geutanyoe, ipeubenci laju kepada ulama. Nyan carông gob. Nyoe ka mulai, ka mulai kana Bireuen. Jadi kenapa? Pat teupeue droen Teungku? Hai nyang beuet-beuet bak geutanyoe. Ha, na ureuëng-ureuëng tuha wak-wak teungoh malam, piôh bak balée. Tayong nyan Teungku na aturan jih meunoe lam Islam. Pat teupeue droen, droe ku ku-eu langsong deh kutui sumbayang ideh Bireuen meunoe. Berarti ka trok. Nyan aliran sengaja mereka ciptakan. Oleh nyan pemahaman yang mereka tanamkan hari ini bahwa Abu Talib finnar. Nyan tetap taiktikeuet bahwa Abu Talib fil jannah, tamong syurga. Abu Talib nyang hira Nabi. Karena Islam Abu Talib itu bukan Islam zahir, tapi Islam batin yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walau na kitab keudeh. Na kitab Jawa nyang ka tuwoe lôn nan, hinan memang jeulaih meutuléh bahwa Abu Talib finnar. Tapi ka lheueh lôn cuba tanyakan kepada ulama tuha, uroe nyoe nyang neukeubah lé Abu Tu, yaitu dua droe ulama, juga mengatakan fil jannah. Nyan bék salah-salah pemahaman bagi tanyoe. Walau beliau tidak mengikrarkan syahadat dengan lidah, tapi beliau diterima syahadatnya, yaitu syahadat batin. Nyan manteuk nyan jeuet luwah lom jeuet tasampaikan ureuëng silôn, cuma nyang keuneuk peugah nyoe. Watée nyan Rasulullah tinggai bersama Abu Talib. Trok Abu Jahal. Abu Jahal jak peuingat keunan sabe. Jak peugah bak Abu Talib, "Abu Talib, i Muhammad droeneuh ka meutamah-tamah parah laju-laju. Bukankah berulang kali saya sudah sampaikan, Muhammad jangan membuat onar. Gara-gara i Muhammad droeneuh jak dakwah keunoe, jak dakwah keudeh, pasukan kamoe mandum ka ibaih jak ikot i Muhammad. Peubuet, peubuet i Muhammad. Lé i kamoe ka hana pernah meukasoe, peue kheun ajaran yang dibawakan oleh keponakan anda. Ha, pakon jih timé kasoe aliran-aliran kamoe, penyembahan patung Lata, Uzza dan Manan, uroe nyoe ka ipeugah salah lé Muhammad. Bahwa na Tuhan laén nyang wajéb taseumah ipeugah, nyang bernama Allah. Peue ipeugah buet ka i Muhammad. Bulak-balek lôn peuingat ureuëng gata, hai Abu Talib dan juga i Muhammad. Tapeugah bak aneuk keumuen gata siat. Meunyoe kamoe ilham deuh, nyoe meuteut rumoh-rumoh, mupoh, bahkan terjadi pertumpahan darah nyoe. Nyoe meuingat. Abu Talib teumakot geuh, ka pép-pép Abu Jahal. Geuwoe Abu Jahal, geutanyong lé Abu Talib, "Muhammad, tidakkah engkau dengarkan ocehan daripada Abu Jahal? Peue hana tadeungoe gata, hai Muhammad, peue nyang meupép-pép Abu Jahal nyoe peugah? Beutateupeue hai aneuk lôn tapiôh keudeh bék lé tadakwah gata aneuk meutuwah. Ilôn kon kutam gata dakwah aneuk, tapi apabila ipoh lôn ka tuha aneuk, watée ipoh gata singoh dikeue lôn hana mungken lôn im, lôn neuk lawan, lôn pih hana mampu untuk lôn lawan, saya tidak punya kekuatan. Tapiôh, hai Muhammad, i gata hinoe tinggai sajan lôn, awaknyan han mungken jak seutôt gata ho laén, jak seutôt keunoe bak lôn, ka pasti lé teupuek gata, teukai jui takat sigoe, ka pasti." Geukheun lé Nabi Muhammad, "Hanjeuet lôn piôh, ayah." Ya, tetap ayah, ya kan? Karena bang yah, saboh yah dua ngon Abdullah nyan, Abu Talib. Saboh ma. Sehingga itulah kepercayaan, hadirnya kepercayaan Abdul Muttalib untuk neutitip Nabi Muhammad kepada Abu Talib. Maka neukheun lé Abu Talib, "Sayanglah keu lôn Muhammad, lôn ka tuha." Neukheun lé Rasulullah, "Ayah, meunyoe memang, dengan adanya lôn hinoe, itu membuat kecemasan, ketakutan pada anda, hana peue-peue keu Nabi, hana peue-peue." Geuteutamong ju dalam Nabi geutanyoe. Meunyoe surah geutanyoe mi, geucok kantong, geucok ju bajée, saboh-saboh sapeue lé Nabi nyoe pasoe lam kantong, geuteubiet ju. Nabi nyoe hana geuteupeue. Maté neuteubiet meunan. Neu-eu lé Abu Talib, "Muhammad, peue lam kantong neuh?" "Bajée, ayah, dua boh." "Ah, teuneujak, ya?" "Kamoe, ayah, meunyoe deungon na lôn hinoe akan membuat kecemasan dan ketakutan pada anda, bah lôn jak mantong. Sabab awaknyan kon beungéh keu droeneuh, beungéh keu lôn. Meunyoe awaknyan beungéh keu lôn, lôn hana hinoe, han beungéh keu droeneuh. Bah seutôt lôn ho laén mantong." Nyang laén ju pikeran kheun Abu Talib, "Muhammad, kon, kon, kon meunan, kon meunan. Ci kita pasal, kita pasal lé. Beutôi pasal. Kon meunan, ayah. Sabab bunoe neupeugah droeneuh yon, teukok ijak ipoh droe-droeneuh. Hana ipoh. Hai meutuwah hai, lôn peugah bak gata beuh. Sigohlom kakek gata, ayah lôn, menghadap Ilahi, sigohlom saya diberikan wasiat yang luar biasa oleh kakek droeneuh, bahwa jangan sesekali engkau menyia-nyiakan anak meutuwah nyoe, Muhammad nyoe. Akankah hari ini saya biarkan kamu keluar daripada rumah, keluar daripada tanggung jawab saya? "Tidak mungkin, wahai Muhammad. Apa nantinya yang harus saya jawab kelak di hadapan orang tua saya? Kembalilah, wahai Muhammad." Boleh betul? Ganti poh droeneuh. Hana, hana soe poh. Balek. Kubah bajée-bajée beutôi. Mantong meunyoe ipoh lôn inoe. Meusi poh biar beuh. Ya, sigoe-goe ureuëng tuha watée ék sandrong. Nyang bunoe yo. Si poh, si poh. Barang gasoe jeuet jak keunoe Muhammad, tidak ada seorang pun yang dapat menyentuh akan bulumu, wahai Muhammad. Tamong, meubulée jih teupeh. Tamong. Na singoh teungoh duek-duek, rupanya trok lom ceurapée jih. Jahal nyan. Jih peubuet teuma laén. Ijak lom keunan. Teuingat keu Abu Thalib. Pane lom. Kuah pintoe. Kah lom ko? Putra lom. Kamoe noe, Muhammad meutai dalam. Kamoe noe kali gagoe. Gara-gara kah droe-droe kamoe noe gara droe teuma. Na ka teupeu kah? Nyoe ka kajak lom keunoe peue kah ka mita-mita masalah. Kah nyoe neuk peugét MOU. Ya, dipeugah lé Abu Jahal, dipeugah MOU. Rupanya MOU ideh kon kana. Hinoe ada contoh ideh, tapi laén konsep. Laén-laén konsep. Ideh MOU itawarkan cit. Ijok pangkat, ijok jabatan, ijok moto, dumpeue ijok. Ideh masa Nabi. Geukheun Nabi, lôn kon nyan visi misi lôn. Ha? Visi misi lôn dalam perjuangan nyoe, yaitu saya harus berhasil, harus mendapat teken stempel daripada Allah, yaitu keridaan Allah di atas kinerja saya. Itu yang saya harapkan. Adapun tawaran kalian itu semua materi, hiasan dunia. Bukan itu yang saya butuhkan, kata Rasulullah. Iban cara. Hôi, jeuet Nabi u luwa. Tanyong bak Abu Thalib. Hai Abu Thalib, bukankah anda ingat kepada nabi-nabi sebelumnya, bahwa setiap nabi itu diberikan mukjizat oleh Tuhannya? Maka hari ini, lôn kewalahan Abu Thalib. Ikheun lé Abu Jahal, saya sudah kewalahan. Kenapa? Tiep uroe kupeuingat Muhammad hana ubah. Nyang na pasukan droe kuhabéh ikot Muhammad. Uroe nyoe lôn neuk peugét gencatan senjata atau semacam perundingan lewat penandatanganan MOU, tapi bukan Helsinki. Akhirati, bèk akhirati, jahiliyati, jahiliyah. Ka keuh? Neutanyong lé Abu Thalib, "Meunyoe penandatanganan MOU kali nyoe, itu apa yang anda tawarkan?" Neukheun lé Abu Jahal, "Meunoe. Dapatkah Muhammad membuktikan akan kenabiannya? Dia kan mengaku kalau dia adalah utusan Tuhannya yang bernama Allah. Ya kan? Tuhan Muhammad yang wajib taseumah itu Allah, katanya. Ya kan? Berarti kalau dia mengaku sebagai nabi dan rasul, tentunya dia telah diberikan mukjizat oleh Tuhannya, sebagaimana berlaku kepada nabi-nabi sebelumnya." Neukheun lé Abu Thalib, "Cuma nyang peureulée droe keupeue?" "Hai Muhammad, meunyoe emang droe nabi, dibuktikan bak lôn bahwa droe nabi. Meunyoe droe nabi na mukjizat, toh mukjizat, cit peuleumah bak lôn." Kheun Abu Thalib, "Meunyoe na teuh ék ibuktikan, kiban?" "Hai, meunyoe na ka terbukti. Meunyoe terbukti, ilôn keupeue kuhék-hék that mangat seumah ata jih. Kuikot Muhammad nyoe." Teunang that Abu Thalib. Sabab memang ulée kudo saboh ceurapée nyang keu nyan saboh nyang puléh-puléh. Asai ka puléh nyan saboh, laén puléh keudroe. Kheun lé Abu Thalib, "Beutôi, beutôi ka ikot aneuk keumuen lôn." "Hai beutôi. Tapi dia harus terlebih dahulu membuktikan itu mukjizat seorang kenabian. Ci buktikan ilée." Neujak Nabi geutanyoe dua langkah. Geutanyong langsong bak Abu Jahal, "Apa yang anda butuhkan? Peue nyang droe keupeureulee peue?" Neukheun lé Abu Jahal, "Eh, wét, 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 wét. Di aneuk batée sineuk. Nyan lagée bak kayong. Nyoe pot bungong nyoe, mi keunoe ni. Nyan. Aneuk batée raya tu." Itimoh teuh akai Abu Jahal, ikheun bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, kalau emang anda seorang nabi, buktikan mukjizat anda lewat batu ini." Nyoe batée nyoe. Kheun lé Nabi geutanyoe, "Ada apa dengan batu ini?" "Ci peutimoh bak kayée sibak lam batée nyoe, hai Muhammad." Kheun Abu Thalib, "Kamu mang kah lé? Droe kudub noe ka tuha gohlom kutumpok, droe kuna bak kayée lam batée, keucuali di batée timoh." Tapi hana geupeugah meunan lé Abu Thalib, lôn peugah nyang tanyong nyan. Batée timoh keu meunan teuplah batée, itimoh bak kayée. Peubak, bak lam batée. Berarti batée itimoh. Maka na lah batée timoh ibireuen. Tapi hana geupeugah nyan. Kheun Abu Thalib, "Peue inoe ka umu lôn gohlom pernah ku na bak kayée timoh lam batée, ka bèk ka pernah-pernah masalah ka." Kheun lé Abu Jahal, "Abu Thalib, yang namanya mukjizat itu tidak bisa diterima oleh nalar. Taneuk peukab mukjizat yang diberikan kepada Nabi dan Rasul, karena Abu Jahal nyan dasar ureuëng carông. Carông Abu Jahal nyan, dudoe ikleb. Ya, ikleb gara-gara meunoe, kita kan ada sifat ego, ya. Tateupeue kebenaran itu ada pada Muhammad, cuman ka leupah ôk-ôk ideh peugah Muhammad. Hana beutôi, i Muhammad nyan aneuk yatim, hana mungken ka leupah ôk-ôk. Kalau memang nanti pada nantinya dibenarkan oleh Abu Jahal, ka itrom lé aneuk buah hai. Makanya payah peuteum prinsip, nyang keu jikheun ego. Nyan meunyoe ngon mukjizat jeuet. Tapi meunyoe ngon akal-akalan itu tidak diterima. Tiang item nyan. Maka Abu Thalib timoh keraguan geuh. Ék jeuet, ék nyoe, ék nyoe. Seketika Rasulullah dihampiri oleh malaikat Jibril. Troh malaikat Jibril inan neubi saleuem kepada Nabi geutanyoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam Jibril." Troh keunoe. Peue nan yue jak lé Allah? Nyoe Allah yue jak keunoe, yue kirém saleuem keu droeneuh. Dan Allah neuyue peugah bak droeneuh, bék ragu Muhammad. Bék patah seumangat gata bahwa apa yang akan terjadi pada hari ini itu terlebih dulu awai that meutuléh lam ileumé Allah. Nyan garang Nabi. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, neupeugah lé Allah, isyarahkan tanganmu pada batu itu." Taisyarah batée jaroe gata bak batée nyang itunyok lé Abu Jahal. Seketika Rasulullah neutunyok ateueh batée nyan. Keunoe deungon ateueh batée nyan. Ngat jeuet tabuktikan, maksud lôn meunan. Jadi, hi keudeh sang-sang lagée lam teungoh lam cerita nyan nyoe. Keunoe deungon. Geutunyok lé Nabi nyoe. Pah! Gah! Ditubit tibak bak kayée. Lagée nyan geutunyok, geukheun lé Jibril, "Isyarahkan tangan anda." Keudeh deungon, keudeh deungon. Nabi geutanyoe geupeuék laju jaroe. Neukheun lé Jibril, "Ka jeuet nyan ya Rasulullah." Geupeuleueh. Andai kata hana geupeuleueh-peuleueh, ka keukeudeh pok awan keudeh. Banyak. Itu mukjizat diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ka jeuet. Abu Jahal nyang ketiga ngon geupeuék jaroe Nabi, lagée droe tanyoe. Ya kan, mandum meunan, ya kan, namanya satu keunikan. Ya, pasti tahu dia ni. Aduh. Geukheun lé Abu Thalib, "Hai, bèk tahu. Bèk tamong la bah kah." Kon, jeuet. Enggak lu buai ka mayang aneuk keumulông nam putui kah. Nyang kareh tu Abu Thalib ju. Mayang aneuk keumulông kah. Nyan nyoe lé kupeugah. Apabila mampu dibuktikan oleh Muhammad, kamu siap ikut Muhammad. Kon, hai, siap, tapi gohlom nyoe. Nyan, kan, ka meulayeue. Kon, meusti jih meunoe. Nyan, itu kan Muhammad sudah mampu membuktikan bahwa jeuet teuplah batée, itimoh batée. Selanjutnya, nyang rupanya selanjutnya. Mampu lah. Peugah bak Muhammad, yue peutamong lom bak kayée nyang basat, yue peukab lom batée nyang basat. Kheun lé Abu Thalib, "Ka mau ulok-ulok dah, peukutampa ka teuka." Pane ripon nyoe kupeugah bunoe, peutimah, peutamong. Nyoe peubeng galak kah kayu, phon kayu peutimah. Ai hana puah kah, kayu peutamong lom. Nyang tateupeue kayu puah-puah batée lom, kupoh batée-batée tulée keuci keutiko. Ka icah Abu Thalib. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, Allah berpesan, isyarahkan kembali tanganmu, wahai Muhammad, daripada pucôk bak kayée deh, peutreun u yup." Neupeutunyok lé Nabi geutanyoe. Keudeh lom ngieng. Abak tra bunoe meutai deh nyoe. Plup, itamong batot. Teupeukab lom batée nyan. Abu Thalib ka geurantang. Kiban? Ayu peutimah, berhasil. Ayu peutamong, berhasil. Kiban? Ikot Muhammad lom, Muhammad. Ibalek keu iplueng ibu dok Abu Jahal budok nyan. Iplueng ngon teuga keu Abu Thalib. "Hai, hai, hai! Ho ka plueng ilée kah? Ka beureh Abu Thalib beuh, ka beureh. Ka kupatéh Muhammad droeneuh. Ubena tukang sihé Muhammad beuh sa." Tengok kuraja ureueng. Nyan taneuk peugah pu, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah ka geustempel maté hati mereka sehingga menolak akan kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tersebut dalam Al-Quran, "Innalladzina kafaru sawa'un alaihim." Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja bagi mereka. Peue apabila trok dalil, trok bukti tentang kebenaran agama, tentang kebenaran nabi-nabinya, atau ayat-ayat Al-Quran, sama saja bagi mereka, sawa'un alaihim, yang mereka tetap la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Maka inilah ancaman bagi geutanyoe yang berada pada posisi hati yang mati. Tapelajari ya tanyoe ureueng chik nyang meutuah nyang berbahagia, kita tanamkan, bersihkan hati, jangan saling mendengki. Brok-brok hati, brok perasaan, hinoe sabe-sabe droe teuh. Apa yang tidak berkenan pada pandangan kita, umpamanya, datangi mereka. Tanyakan kepada mereka, nyoe pakon meunoe Teungku meutuah. Ilôn teuh lôn kalon sang meunoe goe. Oh, kon nyak. Meutuah. Ilôn teuh lôn kalon sang meunoe goe. Oh, kon nyak. Droeneuh ngieng meunan, padahai nyang lôn rasakan. Luar biasa, uroe malam lôn han teuôt bu ku. Watée kuingat, sidroe ban lôn sang lôn ureuëng kaya, leubeh harta atau sebagainya. Maka semua itu perlu klarifikasi atau datangi tabayun kepada pihak yang terkait supaya tidak mengotori hati geutanyoe. Teuh kalon sigoe-goe Pak Geuchik geuh Honda baru nyang pi bak ilhap roh nyoe. Pak Geuchik geuh Honda baru, duek ju bak keudè tapeugah bak nyoe. Na can Pak Geuchik nyoe bloe-bloe Honda baru roh. Keu jalo péng-péng gampông nyang berusaha ka bloe Honda nyan. Kap lé, tanyoe kan, tanyoe masyarakat ini tolong dijaga. Umpamanya di taeu Pak Geuchik atau Teungku Imum ka geuh Honda baru, buet han teupeu dan pane Honda. Nyan ka urusan tanyoe nyang pertama. Yang pertama ka urusan tanyoe. Yang kedua, apa salahnya? Itu kan diajari oleh Rasulullah, kita datangi mereka. Jak bak Teungku Imum, jak bak Pak Geuchik nyan, "Assalamualaikum, Teungku Imum." Pak Geuchik, "Assalamualaikum." "Salam." Meunoe Pak Geuchik kan? Hai, roh keuba dakwah cit kudeungoe malam nyan. Peugah geujak tanyong, asai hana paih pikeran, hana paih até, geujak tanyong. Nyoe kujak kutanyong. Mampu ngon nyan? Kan ku baroe kan dong na baroe droeneuh. Kèe beuklam kon han teungeut. Mang keupeue han teungeut kah mang kèe dong na? Nyang keutinggai kupike-pike, pat neucok péng. Keu lé Teungku Imum Pak Geuchik, mantong lôn cok péng, keupeue ka teumike kah. Keu maksud jih meunoe, droeneuh pat neucok péng, meuteumé mupat, ikèe pih kucok meunan. Nanti bèk neucok droeneuh mantong lah. Keu lé Teungku Imum, nyang berarti Honda nyang kubloe nyan dua ngon Pak Geuchik kan, na bonus. Bonus. Karena na teuingat keu aneuk miet muda nyang gampông tanyoe ini jak blah deh berusaha. Nyan ka hana KTP jih, gohlom wajéb peugah KTP. Usahakan lewat lôn dua. Peuleupah jih, ka leupah di Malaysia. Ikeureuja ureueng kana lapan boh pintoe keudè jih. Itelepon awak lôn, ineuk bri hadiah sigoe-goe peugah. Mai kamoe hana meulakèe pih. Ijok rupanya péng kamoe 50 juta. Bloe jok Honda dua boh saboh saboh beuhi lom. Ata awak nyoe kirém di tadi. Oh ya Allah, Pak Geuchik, lakèe meu'ah Pak Geuchik beuh. Teumpat kukheun-kheun meunoe idéh keu droeneuh, peugah droeneuh pabéh péng gampông, péng gampông bloe, droeneuh Teungku Imum péng nyan. Nyan peumeu'ah kamoe. Kan indah. Kalau dalam kehidupan kita lahirkan yang demikian, hana lé pertikaian, permusuhan hana lé, beungèh meudendam nyoe hana lé, lam gampông ka beureuséh mandum. Inilah nyang lagèe nyoe nyang geuciptakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian halnya para pemuda. Geutanyoe kompak dalam hal untuk tapeugöt saboh syiar, taperingati hari lahirnya Baginda Nabi. Ka tatem kompak dalam hal tapeugöt tenda, tapeugöt panggong, dan tatem kerjasama dari segi keamanan, segalanya. Itu sudah bagus. Tapi alangkah bagusnya, leubeh göt lom. Kiban cara? Lheueh maulid nyoe, kekompakan pemuda bèk sampai reuloh. Beulagèe sot. Kiban teuh neuatur acara maulid, neuatur acara dakwah, sukses berjalan dengan kehendak Allah. Kenapa? Karena ketulusan geutanyoe dalam tapeugöt syiar nyoe memang ikhlas teuh. Maka geuwujudkan oleh Allah. Demikian, oh, lheueh maulid singoh, satukan para pemuda, ramaikan tempat-tempat ibadah. Terutama sekali yaitu pada hari Jumat. Uroe Jumat nyan rayeuk that pahala. Uroe Jumat lumpah raya pahala. Tanyoe nyang agam-agam, tanyoe nyang agam-agam, meunyoe peureulèe pengampunan dosa daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kata Rasulullah, datanglah ke masjid lebih awal, begitu sampai ke dalam masjid, niat iktikaf jangan lupa, selanjutnya bacakan salawat untukku, kata Rasulullah, dengan nada atau bunyi kalimat salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bacakan 80 goe, kata Rasulullah. Lagèe nyan tabaca 80 goe, langsung Allah geupeurintahkan kepada malaikat, yaitu geuyue hapus ubena dosa geutanyoe. Sampai kapan? 80 goe balasan Allah, ampunan dosa 80 tahun lamanya. Luar biasa. Óh lheueh nyan, uroe Jumat nyoe meunyoe neuteupeue hana bak umat-umat nyang laén, nyang na cit bak umat Nabi Muhammad, nyan cukup istimewa geuberikan oleh Allah. Kan suatu ketika Nabi Allah Musa kan neuék ateueh bukét. Ya, neuék ateueh bukét. Timbul perasaan Nabi Musa bahwa daripada kalangan manusia hana lé ureuëng nyang alim, droeneuh nyan ahli ibadah, sehingga ditegur oleh Allah. Geutegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Allah Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, ék lom bacut teuk ateueh bukét nyan, Musa." "Göt, ya Allah." Neuék lom. Sigoe teuk Musa, geuék lom. "Peue na dikeue gata, Musa?" "Aneuk batée raya saboh." Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, aneuk batée, ya Allah. Hantamkan tongkatmu pada batu itu, wahai Musa." Pam! Teuplah dua. "Ya Allah, asoe batée, batée. Péh lom, Musa." Geupéh lom. Pam! Teuplah lom. Batée lom. "Musa, péh sigoe teuk." Pam! I dalam na sidroe seusosok manusia nyang teungoh geuduek geuzikir keupada Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyong lé Allah, "Siapa dia, wahai Tuhanku?" "Musa, kamu tanyakan sendiri kepada dia." Neujak Nabi Musa, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." "Waalaikumsalam." Teukeujot Nabi Musa, "Udeb kah? Ureuëng droeneuh?" "Eh, ureuëng. Meupajan ka inan droeneuh?" "Lôn hana treb inoe, hana treb." "Dit na treb?" "700 thon lôn inoe ka." "Hah? Subhanallah, 700 thon inan? Mampu neupeugét?" "Hana kupeugét sapeue, lôn inoe kumeuratéb sumbayang, kumeuratéb sumbayang, kumeuratéb sumbayang, 24 jeuem dalam meuratéb, dalam ibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala." 750 thon. Treb nyan. Seudangkan lôn, nyan jan na pajoh. Meunan peue pajoh? Lôn pajoh-pajoh kalimah inoe. Ngon kalimah Allah lôn geupeutroe lé Allah inoe, hana lôn pajoh makanan, senantiasa saya beribadat kepada Allah. Luar biasa. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, peue nyoe? Rayeuk that goe 750 thon. Inoe jiibadat 750 thon, ya Allah. Rayeuk that pahala, ya Allah. Neubi keu lôn saboh amalan, ya Allah, ataupun ayat-ayat turunkan kepada saya, ya Allah, ketika saya amalkan, itu pahalanya Engkau imbangi dengan ibadat dia selama 750 tahun." Neukheun lé Allah, "Hana, Musa. Hana amalan nyang dapat mengimbangi pahala ibadat hamba Lôn nyang 750 thon." "Meukiban cara, ya Allah? Ulôn hawa lôn beulagée nyan, tapi sang hai, karena lôn tugas neuserukan syariat. Kiban cara, ya Allah?" "Singoh," kata Allah, "singoh atra nyoe akan Lôn jok keupada umat Nabi akhir zaman, umatnya kekasihku Muhammad bin Abdullah, keupada umatnya akan Lôn jok pahala nyoe melalui sembahyang pada hari Jumat," geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu wajéb salat Jumat bak umat Nabi geutanyoe Muhammad, pahala sigoe tajak bak Jumat, dek na pahala lagée geuibadat 750 thon oleh sidroe hamba Allah di dalam batée. Luar rayeuk dan luar biasa. Maka jangan buang-buang kesempatan, wahai pemuda, buktikan kekompakan kalian dalam mensyiarkan agama Allah. Artinya, selesai daripada perayaan hari Maulid Nabi, enteuk geutanyoe beuteutap kompak, baik malam pengajian ataupun bak uroe Jumat. Kita buktikan. Kepada siapa kita buktikan? Buktikanlah kepada diri kita sendiri dan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bék sampai retak kekompakan. Mari sama-sama kita jaga kekompakan, baik dalam gampông-gampông, tingkat kecamatan.